Ris sé cháde níl chuileann an seo arís ó achtamh nó scoilíocht Gaeilge caint faoi Wordpress agus an uair seo is cechaí le alt de chéad alt a chruthú. Is féidir a dhéanamh ó anam do bhlág thuas an seo nua agus alt nu is féidir a dhéanamh ón dash freisin. Ach le alt bhreainn sé ar nós riomh os do scríobh Edil gon alt agus bríonn tú text éigin. Nis an formáidú dhéanamh an seo leis na gnách knapaí a aithneáid tú á Word an crappa seo chuir sé cuid go na cín nach núsáid a chomininic sin bhálach nó féidir de spáint a rís leis a grappa sin. Agus hálann sé íomh na lábh deise is mó tá síma gnán don rud seo. Nuair tú ré leis nó mór abram nachfuil tú ré leis go thomláin fós sábháil mar dréocht é seachas é a ailsiú. Má tú gurí an cuma a bheits ar an lag beo gan é bheith fáilsí brú a réabhthach fá ré leis le brúscar cúpla rá eile ach an príomh ceann ná an crappa seo fáilse. Má bhrúm sé sin fáil seo sé beo ar an idirlíne agus bei sé le feic agus tá sé rálinn buá alt fáil siam má tá mé géirí cén cumatá ar an alt sinna eiceáil brúcha mé ar anam an blag agus sin é mar ecinn sibh tá sé fáil si an sin is ba deisic daoine freigra ag cheola gon méid simúl nó neamhimúla tá le rágad trí clicáil ar a grappa freigar an sin. Nis tá mé fácií le rá alt an cean Hello World seo chuireann Wordpress ar fáil fós an. Nis níor bhis an fáil ré lei sin mar ní mise a scríobh. So chun é sinna dhéanamh go mé ráis isteach sa dash feici si go an dá also má tlicáil ar an dó seo agus feici si an dá alt má chéad alt agus Hello World. Nis mé gur fáil ré le Hello World chur mé tic sa mosca in aice leis agus brúhi mé ar brúscar. Agus cá tú just fan teicn amháin agus inis tá sé sin imi agus a rís má haimar ar cuat ag an lag feici si nachfuil Hello World le feiceáil níos mó. So tá ar géad alt scríobh agin bei cean Stuf eile teacht go lua ó híh cechaí leis na freagrí seo na nótaí seo láimh leis mar sin deach. Sin é gon ceann seo.